káda día peine ñaime jeyve ñandivekuéra ko árape ñakontinua hag̃ua ñañamindu'u ko Ñanderuete ñe'ẽ porãite. Ha ko'ápe akonsiderase penendive la el apóstol Mateo oheja va'ekue ñande ihaipyre ko capítulo 1 versículo 22 al 25. Pépe omombe'u ñandéve la José iñe'ẽrendúramo guare pe Ñandejára rembiguáipe. He'i péicha, Ko'ã mba'e ojehu oiko hag̃ua hekoitépe upe Ñandejára he'i va'ekue maranduhára rupi. Máva hína la maranduhára? Ko'ápe la proféta he'i va'ekue rupi ojehúta hína péva pe mba'e. He'i péicha, Kuñataĩ imarã'ỹva hyeguasúta ha imembýta kuimba'e, oñembohérata Emanuel, he'iséva Tupã ñanendive. José opáyvo ojapo Ñandejára remimbou he'i hagueichaite chupe, ha ogueraha hembirekorã Maríape. Oiko'ỹre oñondive imemby ha José ombohéra Jesús. Ko maranduhára ohaíma va'ekue la María imembytaha la peteĩ vírhen, peteĩ kuñataĩ heko potĩva imembytaha, péango ohai va'ekue proféta Isaías, ha'éngo oiko va'ekue en el año 765 al 695 más o menos. O sea que unos 700 años antes ko maranduhára ja omombe'úma va'ekue la Belénpe inclusive onasetaha. Ha upépe omombe'u ñandéve, upéramo he'i Emanuel hérata, péva he'ise Ñandejára oĩ ñanendie. Ha la ángel ko ou he'i Josépe, no, hérata Jesús. Ha mba'éiko la diferencia oĩva? No, lo mísmonte, porque Jesús ko osignifica Salvador, ha'e la Ñandejára remimbou. Entonces ha'e la Emanuel, ha'e la Ñandejára ñanendie, ha'e la ou va'ekue ko yvy ape ári ohechuka hag̃ua ñandéve mba'éichapa la Itúa carácter, ha ha'e ou ñandesalva hag̃ua. He'i ñandéve la Ñandejára Ñe'ẽme ha'e ou hague para ser el Salvador del mundo, pero especialmente de su pueblo, ikatu hag̃uáicha oipe'a iñangaipágui pe ifamiliakuérape. Ajépango iporãite la Jesús jeju ko yvy ape ári. Ojehupaite la Ñandejára Ñe'ẽme he'ihaguéicha upévare ojerovia rupi Ñandejára Ñe'ẽ oĩma jehaipyre Antiguo Testamento José he'i, Che ajapóntema la Ñandejára Ñe'ẽ. Ha nde asýko upéva ejejapo ha'éicha jajapóntema ñandéve ko Ñandejára Ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha Javivi en agrado en la presencia de nuestro Dios. Ñandejára tanderovasa ko árape, ha'e jajapopáma jajapomi arã, así que ñandévema otoka ko'ág̃a jajapo la ñande parte. Ñandejára tanemyrỹ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.